Enw fi yw Dan Evans a fi'n gweithio'r Ieuenctid ar y tîm digartref dros Sir Benfro. Mae prosiect sgiliau tenantiaeth ydrych yn fath o helpu pobl ifanc i datblygu sgiliau bywyd nhw. Maen nhw'n gallu dod i ni a wneud cwrs ar-lein, dysgu sut i fod yn well arian, pa fath o bills bydd rhaid nhw talu os maen nhw'n byw yn annibynnol, beth mae fath o rights nhw fel tenantau, pethau sydd rhaid nhw meddwl amdano, felly bod nhw ddim wedi meddwl amdano, ond bod rhaid nhw meddwl amdano os maen nhw'n byw yn annibynnol. Rai o'r heriau gweithiwr gyda sefydloedd eraill yw felly bod rai o'r sefydloedd ddim yn gwybod beth yw'r rôl gweithio'r Ieuenctid. Mae'r hard to reach young people, rai sydd ddim fel wastad yn engage o'r sefydliadau eraill yn gweithio'n dda dyn ni. Ar amser ni'n gallu rhoi pobl ifanc. Mae lot o pobl ifanc yn gweithio dy pobl o sefydliaeth arall. A felly dim ond awr slot sydd gyda nhw, mae lot mwy amser dyn ni fel gweithio'r Ieuenctid i roi'r pobl ifanc. Felly bydd pobl ifanc yn dweud i ni mwy o gwybodaeth i ni a bydd ni'n gallu fath o rhoi feedback i'r sefydliadau eraill. Os maen nhw'n cael problem gyda person ifanc yn un o tai nhw, gallwn ni defnyddio gwaith sgiliau Ieuenctid ni fel fath o mediator i helpu mas a fod y middleman a wneud siŵr bod pethau'n gweithio mas i nhw. If you're phoning housing or you're phoning your social worker, it can be really daunting. But just having that youth work where you can go and you can bop your questions to, it brings that sigh of relief not only to young people but to everyone within the organisation.